Турпал-Ӏела, Дела реза хила цунна, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхелхинчул тӀаьхьа дара иза. Турпал-Ӏелина гӀан гинера аьлла Ӏуьйкъе. ГӀан гуш вара иза, ша Ӏуьйра ламазе маьждиге воьдуш. Ӏуьйра ламазан молла а кхайкхина, хьала а гӀеттина, ламаз а эцна, Турпал-Ӏела маьждиге воьду. ГӀенахь гуш ду цунна иза. ТӀаккха маьждиган неӀар йистехь цхьа зуда хуьлу, шен карахь кад болуш, цу кедехь хурманаш йолуш. Цу зудчо олу: «ХӀай Турпал-Ӏела, хӀай Абу ТӀалиб кӀант Ӏела, Дала юьхьлерийла цунна, Дала къинхетам бойла, Дала, Дела реза хила цунна. ХӀара хурман кад бусалба нахана, цу маьждиге баьхкинчарна сагӀина дӀаекъа хьан хурманаш», — олий. Турпал-Ӏело и кад хьа а оьций, маьждиг чоьхьа а волий, Делан Элчанна тӀе веана, Ӏалайхиссалату вассалам. Делан Элчане дӀало цо и кад, и хурманаш чохь йолуш. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и кад хьа а оьций, цу чуьра хурма хьа а оьций, Турпал-Ӏелин бага юьллу цо и хурма. ТӀаккха цу марзонна, цу беркате куьйгаца дӀакхаьллина хила йолуш йолу оцу хурман чам марзо чӀагӀъеллачу хенахь, Турпал-Ӏелас олу-кх: «Я РасулаллахӀ, хӀай Делан Элча, кхин а лохьа шена хурма». Оцу меттехь моллал кхойкхуш хезна. Самаволу иза. Турпал-Ӏела самаэккха, шена гинарг гӀан дуй хууий, сиха ламаз а оьций, маьждиге хьоду-кх Ӏуьйра ламаз дан. Оцу неӀарехь лаьтташ иштта и зуда хуьлу-кх шен керахь кад болуш, цу кеда чохь хурманаш йолуш. Цу зудчо олу: «ХӀай Турпал-Ӏела, хӀара хурманаш чохь болчу бусалба нахана дӀаекъахьа», — олу. Цу заман паччахь Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Ӏумар хуьлу-кх бусалба нехан паччахь. Чоьхьа а волий, Ӏумарна тӀе а воьдий, Ӏелас и хурман кад дӀакховдабо. Ӏумарс, Дела реза хила цунна, Дала къинхетам бойла цунах, Ӏумарс и кад хьа а оьций, цу кедара хурма хьа а оьций, Турпал-Ӏелин бага юьллу-кх цо иза. Цуьнан чам хаа беллачу хенахь, цуьнан марзо чӀагӀъеллачу хенахь олу Турпал-Ӏелас: «Эй, бусалба нехан паччахь, сов яккхахьа шена, кхин а лохьа шена». Ӏумарс олу: «Делан Элчано хьуна еллехьара кхин а, ша лур яра хьуна». Делан Элчано хьуна еллехьара, хьуна сов яьккхинехьара, ша кхин а лур яра хьуна. ХӀун ду иза? Делан Элчано аьлларг ду-кх, Ӏалайхиссалату вассалам: «اتقوا فراسة المؤمن فإنه ينظر بنور الله». Муъмин стаг деган серлонах кхоьруш хилалахь, бакъалла АллахӀ Делан нуьраца хьоьжуш ву хьо.